إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فضل يوم الجمعة وسننه وآدابه. Вай дуьйцун дерг рузбан де. Рузбан дийнан дозаллех лаьцна, иштта оцу рузбан денна долуш долу суннаташ. Цуьнан суннаташ, цуьнан адабаш, гӀиллакхаш, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Абу ХӀурайратера ду хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة. Уггара гӀолехь долу де, шена чохь малх кхеташ долу денош юкъахь, иза рузбан де ду. Уггар дика де, иза рузбан де ду. فيه خلق آدم, оцу дийнахь Дала Адам кхоьллина, وفيه أدخل الجنة, оцу дийнахь, оцу рузбан дийнахь, ялсамане чу а вайтина АллахӀа Адам, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, وفيه أخرج منها, оцу дийнахь ялсамани чуьра ара а ваьккхина иза. رواه مسلم, хӀара хьадис Муслима далийна хьадис ду. Иштта кхечу хьадисехь, иза Абу ХӀурайратера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: من توضأ فأحسن الوضوء. Милла а велахь ша ламаз эцнарг. فأحسن الوضوء, и ша оьцуш долу ламаз хаза эцна хилларг, и хаза эцар бохург, иза хӀора меже кхоуза йила а юьлуш, куьг хьокхуш, ша юьлуш йолу меже тӀе иштта хьоркел хьала а волуш, ша меже юьлучу хенахь, бакъа агӀо хьалха а йоккхуш, иштта даьхкина долу суннаташ ду уьш, дойуш долу, гӀардойла, эцу суннаташца ша ламаз эцнарг, кхоччуш дуьззина ламаз эцнарг. ثم أتى الجمعة، цул тӀаьхьа ша рузбане ваханехь боху. Цул тӀаьхьа ша рузбане ваханехь, فاستمع وأنصت, эцу деш долу хутбане ла а дугӀуш, ла а дугӀуш, тап аьлла а Ӏаш, совнаха дала, къамелаш а ца деш, вист а ца хуьлуш, тап аьлла Ӏарза, эцу хутбане ла а дугӀуш. غفر له ما بينه وبين الجمعة. Цунна рузбан денна юккъахь йолу, шина рузбан юккъахь йолу хан ю иза. Эцу юккъахь йогӀуш йолу хенанна кхин а сов боху пайхамар, وزيادة ثلاثة أيام, кхин а сов кхоъ де, кхин а сов кхаа денна, хӀунда аьлча дина долу дикачу хӀуманна АллахӀа 10 сов дика деш хиларна, кхин а сов кхаа денна а боху, эцу юккъахь йолу хен чохь, эцу 10 дийнахь чохь гечдийр ду цунна, гечдийр ду цунна къиношна. ومن مس الحصى, боху пайхамар, فقد لغا, милла а велахь ша тӀулгаш тӀе Ӏоттавелларг, яъни тӀулгаш ловзадеш, маьждиг чохь тӀулгаш хилла церан, жагӀа хилла церан охьабоьхкина, жагӀа тӀехь хилла цара деш долу ламазаш, цундела жагӀа, тӀулгашца ловзуш, шен хутбане ла а ца дугӀуш, тӀулгашца ша ловзуш верг, я кхидолу хӀуманца ша ловзуш верг, فقد لغا, боху пайхамара, цо динарг десса хӀума ду. Пайда боцуш хӀума ду иза, цхьа а шеца пайда а боцуш, эрна хӀума ду цо деш дерг. ТӀаккха и эрна хӀума дарца кхечу хьадисашкахь пайхамара билгалдаьккхина, и лагӀв деш волу стага цуьнан рузба ламаз дац цуьнан аьлла. Рузба ламазан ял хуьлуш яц цуьнан аьлла, кхечу хьадисашкахь пайхамара билгалдаьккхина. ХӀара хьадис Муслима далийна хьадис ду. Кхин цхьа хьадис ду, иза Абу ХӀурайратера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: الصلوات الخمس, пхиъ ламаз, والجمعة إلى الجمعة, рузбан де вукху рузбан тӀе кхаччалца, ورمضان إلى رمضان, мархи бутт, Рамадан бутт вукху Рамадан бетта тӀе кхаччалц. مكفرات ما بينهن. Эцу ерриг эцу Ӏамалша, и Ӏамалш кхочушъеш волчунна, эцу юккъахь йолу хенашкахь боху пайхамара, иза مكفرات, цуьнан иза къинойх цӀанвеш Ӏамалш ю уьш. Цу юккъахь йолу хенаш чохь цуьнгара долуш долу хӀуманна АллахӀа гечдеш, эцу къинойх цӀанвеш, кегий къинош ду уьш, хӀунда аьлча кхидӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккхуш ду: إذا اجتنبت الكبائر, нагахь санна даккхий къинойх иза ларлуш валахь. Даккхий къинойх гена волуш иза валахь, Ӏадуьтуш далахь цо. Хьадис Муслимс далийна ду. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة فقال. Абу ХӀурайрате ду хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан Элчано рузбан дийнахь хьахийра цо боху. Делан Элчано рузбан дийнахь хьахийра, فقال, цо элира: فيها ساعة, эцу рузбан дийнахь цхьа сахьт ду, яъни вай дагардеш долу сахьт дац иза, хан ю бохург ду иза, цхьа хан ю эцу рузбан дийнахь, لا يوافقها عبد مسلم, эцу хенаца нислур ма вац Делан лай, бусулба стаг, وهو قائم يصلي, ша лаьтташ ламаз деш волуш, يسأل الله شيئا, муьлхха а цхьа хӀума АллахӀе ша доьхуш волуш, إلا أعطاه إياه, Дала цунна иза делла а бен, Дала цунна цо доьхуш долу хӀуманна жоп делла а бен, догӀур ма дац и сахьт. Эцу хенаца иза нислахь, эцу рузбан дийнахь йолуш йолу эцу хенаца. وأشار بيده يقللها, юха пайхамара куьйгаца ишар дира цо. Ишар деш, яъни цуьнан лууш дерг хӀун дара, يقللها, и хан кӀезиг хилар гойтуш, и хан кӀеззиг хан хилар гойтуш, Делан Элчано ишар дира шен куьйгаца. Хьадис шена тӀехь барт хилла хьадис ду. ХӀокху хьадисийн шархь, хӀокху хьадисехь лууш дерг, билгалдолуш дерг: يوم الجمعة يوم عظيم. Рузбан де, иза деза де ду иза. اختص الله به هذه الأمة, хӀокху умматан АллахӀа къаьсттина хилийтина, فضلا منه ونعمة, АллахӀ шегара къинхетам барца, АллахӀа ниӀмат даларца, وأضل عنه اليهود والنصارى. Цу хьокъехь, эцу рузбан хьокъехь, эцу дийнан, муьлха дийнахь ду иза аьлла, цу хьокъехь жуьгтий, керстанах тилар чу а бахийтина, нис ца белла еш эцу денна тӀе. وهو عيد المسلمين الأسبوعي. Иза бусулбанехан Ӏийд ду-кх иза. Бусулбанехан Ӏийд ду иза. Оьрсийн матте дехча праздник ду иза, الأسبوعي, хӀора кӀирнах догӀуш Ӏийд а ду и бусулбанехан. صلاته مكفرة للذنوب. Эцу рузбан дийнахь деш долу ламазца, эцу ламазо къинойх цӀана а веш. وفيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. Оцу дийнахь хан ю-кх, эцу хенаца нислур ма вац АллахӀан лай, бусулба стаг, АллахӀе цхьа хӀума ша доьхуш волуш, АллахӀа иза делла а бен, АллахӀа цунна иза, цо доьхуш долу хӀума делла а бен, эцу хена чохь нислур ма вац иза. الفوائد, пайданаш. Вай хӀинца хьаэцна йолу хӀокху урок юккъера хьаоьцуш долу пайданаш. Дуьххьарлера пайда: أن يوم الجمعة هو خير أيام الأسبوع. И рузбан де кӀиран чохь догӀуш долу денош юккъехь уггара дика де иза хилар. فضل صلاة الجمعة وأنها سبب لمغفرة الذنوب. Эцу рузбан дийнахь деш долу рузбан ламазан дозалла. Иштта эцу рузбан ламазца, цуьнан бахьанца къинойх цӀанвеш хилар, къиношна гечдеш хилар. أن فيها ساعة لا يوافقها عبد مسلم يدعو الله إلا استجاب له. Иштта эцу рузбан дийнахь цхьа хан ю, цхьа сахьт ду. Эцу хенца нислур ма вац Аллахьан лай, бусулба стаг, Аллахье ша доьхуш волуш, إلا استجاب له, Аллахьа шена жоп делла а бен, Аллахьа цунна жоп делла а бен, и Аллахьан лай эцу хен чохь нислур ма вац. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. وجزاكم الله خيرا وبارك الله.